Kan fiang a si len cipciar deuh in kan vun zoh ta ding aw. Himi bung cang kha cipciar deuh in kan vun zoh ta deuh ding. Tuizan cu introduction ho kha aw, tuizan kha a phi ka lo suahpi ding le khimi lam si lo. Hmailam ih kan zir dan ding hmuahhmuah kha tuizan ah intro ka tuah thluh ding. Pakhatnak ah ziang kan tuah a ṭul. Hinah kan textbook ah kan rak ngan ding maw? Textbook kha nan download zo a si len khatawk ah nan siar thei ding. Thlacam maw timi a um pakhatnak ah, pahnihnak ah siar ta maw? Hi bung cang ih a ti duhmi ziang a sim, ziang ruangah a sim ti na theih duh ngaingai si ahcun pakhatnak ah thlacam maw? Pahnihnak ah siar ta maw? Khami kha thupi si. Pathumnak ah Bible lehlin dangdang siar aw. Tuita kha vun zoh hnik hen uh. Himi bung cang kha zaangfahten mi pakhat, Sahrekio letmi a neitu in pakhat in vun siar sak uh la. Cuti hnuah CSB maw? Chin Standard Bible a neitu pakhat in vun siar sak uh la. Cule King James a neitu pakhat in vun siar sak hnik uh. Himi bung cang pakhat te kha kan zoh tlang hnik ke. Kan hmu thei maw? Filipi 1:6 maw? Oh, Filipi 1:6. Siar hrekeu in ka run siar ding maw? Awle. Curuangah nanmah sungih hnaṭuan ṭha a thawktu Pathian in Khrih Jesuh ih ni a ra thlen tikah, cumi cu a ṭuan suak ding tikah ka thei fiang. Tiah ka thei fiang. Ke tu Chin Standard in mi siar hnik uh law. Siar ding aw, Filipi bung 1. Awle. Nan hnenih hnaṭuan ṭha a ṭuan thawktu cun Jesuh Khrih. Mal tak tein nan sungih a ti lo. Ziang a ti? Nan hnenih. Nan hnenih ti. Hnen le sung an bang aw maw? Bang awk lo. Bang aw lo ve kha. A bang aw lo zo. Hung ti aw le, hung peh hrih aw le. Nan hnenih hnaṭuan ṭha a ṭuan thawktu cun Jesuh Khrih ih ni tiang a ti famkim ding. Cumi rori cu ka zum hnget a si. Jesuh Khrih ih ni tiang ziang ti ne? A ti famkim ding. Ziang so a ti famkim ding mi? Hnaṭuan ṭha ṭuan. Hnaṭuan ṭha ti maw? Ti lo pi. Ziang a ti? Nan hnenih hnaṭuan ṭha thawktu cun Jesuh Khrih ni tiang a ti famkim ding a ti. Ziangah a ti famkim ding mi? Hitawkah Sahrekio ah cun ziang a ti? Curuangah nanmah sungih hnaṭuan ṭha thawktu Pathian in Khrih ni a rat thlen tikah cumi cu a vung ti sal. Kha nan an bawm awk dan zia kha nan theithiam maw? Pakhat le pakhat kha an bawm aw na tuk kha. Hung siar bet aw le. Jesuh Khrih ih ni tiang a ti famkim ding, cumi rori cu ka zum hnget a si. Cumi rori cu a timi cu ziang ha si? Hnaṭuan ṭha. Sahrekio in cumi cu a ti tikah khuimi ha khi hmu, hnaṭuan ṭha khi hmu. Cun si, khatawk CSB, cumi cu a timi cu ziang ha a ti ai? A ti famkim ding timi kha. Cumi rori cu ka thei fiang a ti. A ti famkim tiangtiang ding ka thei fiang ti ai. CSB ahcun ziang ti ai. Cumi cu a timi kha a ṭuan suak ding. Aw, hitawk hi ta mawle. A ṭuan suak ding ti ai si. Okay. Pahnih kan siar kha tluk a bang lo zo maw? Ke tu pakhat a dang King James ka vung ngai hnik ding. King James ka run siar ding aw. Awle. Nanmah ih hnaṭuan ṭha a ṭuan thawktu cun Jesuh Khrih ih Ziang a ti, nanmah ih a ti. Sungah ti khal um lo, hnenah ti khal um lo. Nanmah ih ti kha si top, okay? Nanmah ih hnaṭuan ṭha a ṭuan thawktu cun Jesuh Khrih ih ni tiang a ṭuan peh vivo ding a si timi rori hi ka zum hnget a si. A ṭuan peh vivo ding ti, man takin na aw ka vung fiang deuh lo. Nanmah ih hnaṭuan ṭha a ṭuan thawktu cun Khrih Jesuh ih ni tiang a ṭuan peh vivo ding a si timi rori hi ka zum hnget a si. Aw, timi rori hi a ti. A zum hngetmi cu a ṭuan peh vivo ding ti kha a zum hnget. Okay. Khami kha kan hmuh theimi si. Curuangah Bible lehlin dangdang siar aw. Thupi tuk. Khami vial hmanah kha tluk in an thlau aw zo ti awla. A thupit dan hi an thlau awknak kha. An thlau awknak kha thupi tuk. Nan sungah ti maw, nan hnenah ti maw, nanmah ah ti vial ha, khui cimmi bik kha si. Ok. Cumi in tampi thinlung mi a la buai zo. Ok. Bible study timi cu thinlung buai ding kha si top mei. Khai si cun ziang a rung um ding, motivation rung um thlang ding. Eheu ro, ka study mi cu khuimi ha si ke. Tilen minung tam sawn cu ziangtin kan cang. A hi vek an bong a lo cul cia. Ka duhduh ka hmang men ding cia kha. Khami kha cu, ziang so, zir paih lo pawl thinlung si. Maw, kha ti ding si lo. Thinlung, himi cu an va dangdang ve. A va phur um ve. Hi khuimi ha dik deuh ke ti kha. Kanmah motivation, self motivation ti ke ti. Mah te Bible siar hi minung tampi ngam paih lo nak san cu ziang ruangah. A san kan thei lo khal a si lo. Kan paih lo nak san cu motivation kan nei lo. Motivation kan neih lo tikah kanmah cu thlarau lam a cau kan ti si lo, thlarau lam cau kha si lo rengreng. Thlarau lam cau thawn sei lo. Kha motivation um lo kan si. Mah le mah ti thawknak um lo. Cumi kha si. Tuah zirpaihnak thinlung, curious mind timi kan nei si len cu tuah hin himi kan vung zohnak sin, eheu, an bang lo em. Khuimi ha si ke. Ka sungah maw Pathian hna a ṭuan ding maw, ka hnenah ha a ṭuan ding maw, ziangti vekin ha thil um dan ding. Cun hnaṭuan ṭha timi te hi, midang ah cun hnaṭuan ṭha timi tel nawn lo, tute sa, timi zong lo ah tla tel lo. Curuangah ziangtin ha si duh timi pawl kha a ra thlang ding ti, khami tete te. Culen khon, ziang thupi thlang ti si le hin tawkah, ke, tua dang pakhat kan zoh bet ding hi la, a ṭongfang le a calai hmin si naw. Eheu, a ṭongfang le calai pawl kan hmin sin. Mi tu te an bang awk lonak pawl hmuahhmuah kha ṭha tein hmin sin phawt aw. Culen a calai thawn ṭha tein kan zoh ding. Hitawkah ziang calai ha, ziang calai kan ti tikah thil dangdang um pan te ti. Thuanthu a sim maw, maw, thucah, hiti sermon vek maw, thusim vekin a sim maw, culo si len, ka bia a siar maw, maw, ziangti vek kha nan hmuh dan hitawkah. Hla bang maw? Hi hla bang maw? Thucah a bang. Thucah maw le tio, hla bang lo tio, hiti zok rengreng i si khalin. Kan nih, hi, kan hmuh tungtung vekin, himi hla i canter hal ding khalen a cang thei men thei nan kan Laimi cu ti thei lo kan nei lo i. Culen, asinain a ngan dan kan zoh tikah hla ngaingai cu a si lo, hla tu si miah lo ti kha lang cu. Cuah thucah lo len cakuat i bulpak hi ve ni maw, cakuat mi kha si. Khami na theihnak khan ni ha tangkai si len, hla si len cu phun dang in na ngai thei lai. Hitawk i ṭongfang pawl kan neta bik ah kan zir lai ding. Ka bia si ding ti hna Bible kan siar dan ding timi kha. Ti, zoh hnik aw la, hitawk ah a hleice in ka thei fiang timi te khan ziang ha langter ti len bulpak thucah, bulpak ṭongkam, cakuat awk ti vek i an hman theumi ṭongkam a si timi kha a hlei, hitawk ah biakawknak ṭongkam vek i nganmi a si timi kha kan hmuh theimi si. Cusin ne pakhat kan zoh ve leh ding, a tican sut aw la hawl aw. Hitawk ah tican ziang ha sut dingmi um maw? Ziang ha nan thei lomi sut ṭul um maw? Vung rel hnik uh, hitawk ah a tican nan thei thluh maw? Kei cu a tican theih lomi ka nei. A pakhatnak Curuangah hnaṭuan ṭha timi kha ziang so tican. Ziang so hnaṭuan ṭha cu. A san ka thei lo. Cuihsin, mitute a relmi curuangah, curuangah ti ringawt mai, mi pakhat hnenah ṭong i thok ve te curuangah ti thok hngal cu a cang thei lo. Curuangah himi hi ziang si maw sim duhmi um tengteng ding. Ok, a pahnihnak ah hnaṭuan ṭha timi kha san ka thei lo. Ziang ha si pei hnaṭuan ṭha timi. A pathumnak ah Jesuh i ni ti te ziang tik ni maw cucu? Colh ni ti ai maw? Sunday hi si kem? Sunday ti nan zum maw? Ziangah na cu Bible na study tikah ziang na tuah ṭul thlang, a panganak ah cun a tican sut aw. Himi a dik ve ziang saw. Himi khui tuak lam ihsin ha rak ṭha ten sut mei aw. Cule hawl aw, a hawl khal zuam aw. Tuah hnaṭuan ṭha timi kha kan hawl a ṭul thlang. Ziah ti len ka thei fiang lo. Khati ringawt mei i tan ning cu ka duh lo. Hi cu ka hawl ṭul, thaizing ah ka hawl leh ding. Tuizan nazi 1 sung lai ca Bible ka siar zo tawk seh, ka ti thei nawn lo. Cun thaizing ah ka hawl ding. Ret. Cule na Bible journal sungah ngan. Si, kei ka Bible hi cangan hlir ten khat thluh si mei. Himi hi ziang tik, himi hi ka hawl leh ding ti. Cuihsin Jesuh ni ti te ziang tik saw ka theih ual lo. Sunday ti ai si kem. Bawipa ni kan ti ṭheu si Sunday si lo saw. Asile Sunday ni le Bawipa in hnaṭuan ṭha ti kim ding ti ai si ke cu si ke maw? Khati vekin kan hawl ṭul thlang. Ke culen Bible pumhlum thawn pehzom aw, hitawk ah ziang saw kan pehzom thei ding. Khaisi kan hung hawl cia khan kan pehzom thawk thlang ding ka si mei. Hnaṭuan ṭha timi hmun dangdang tla kan hung zoh ke khaisi Bible pumhlum kha a zapi te dung pehzom aw cu co thlang ding. Cuihsin hmaisa bik ka lo hmuhmi zuk kha, himi zuk rak hmin si no ka lo timi kha, khami vekin dik tein kan pehzom thluh thei cun ding. Cetco ten, neta bik ah sa, na nunnak i a lo simmi na dap thlang ding. Ziang ha na nunnak ah lo sim timi na vung dap ding i, hi tluk i ropi Pathian in ka nunnak ah tla va ṭuan na, hiti homework thi na rak ti dan hmuh suak cun, khaisi cun, nidang ah bung 1, cang 1 te siar bet ding khal kha, na zuam lo, paih lo cing timi kha um vak nawn lo ding. A cang le cun na paih lo pit tawp caan um ko ding. Sinan motivation cu um rero ding. Pathian in lam lo hruai lo ding. Khami tiang kan thei fiang thei maw?